Pena kai te bo, bo tin pena extra no? Sí, nos ta. Sí, bonochi, bonochi. Bonochi na tur esnan ku ta sigui nos via e plataformanan di Extra, extra.cw, Extra Facebook, Extra riba YouTube i e otro plataformanan. Nos ta ei un tiki laat akinan, e wega ta den di kabes di seis inning. Nos tabatin nos tabatin problema tékniko, bastante problema tékniko i nos ta ei, nos ta ei pa ta seba parti final di wega. Nos a pèrdè un pidi ei kaminda wega tabata basta pèrtá tòg. Abriendo e inning aki, inning number seis, kabes di seis, e wega tabata Solamente 4-2 pa ekipo di Liga Pariba, awor ke wega bira 9-2. Bo servidor Jeffrey Martina t'ei huntu ku Gino Valerian. Gino Valerian, bo saludo. Un felis anochi na tur presente naturalmente ku ta sigui nos duro ta futuro ku ta sigui di hit pa center facilmente careda number 10 ta bin adentro do ta Janiro pa segunda safe na segunda. Sí, bon safe kantá. Bon safe kantá pa e umpire. E batazo ta konektá pa Gianiro Martina. Gianiro Martina ku ta e batedor so. El a picha un ratu tambe. I promé ke turno aki e tabata batiendo di dos nada. Ponche i fly pa short. I wega ta 9-2 Gino. Bosnan a kuminsá komo. Esnan ku ta sigui nos transmishonnan awor aki, pero wega tabata bastante pertá. Pariba nota un karera den promé, tres den di dos, despues nan a kohe tres inning sigui en blanko i den di number seis kinan den seis karera ta bai. E ekipo di Willemstad a nota un den di dos, un den di kuater. Tur dos karera ta notá pa medio di wild pitch. Korekto. Nan hasi masha kontakto. Nan ta tin dos rolling pa segunda. No ta tin kontakto praktikamente mes di banda dje team di Willemstad. Ku seis kareda den aki e partido ta bira 10-2. Tumando turno nos tin Eshandro Libiana ku ta e catcher i ta batiendo di dos nada. Si, swing den mashi di Libiana. I mester duna si. Libinia, Libinia, sorry. Mester duna kredito na e pitcher di ka drenta di relevo di Willemstad ta hasi bon trabou. Safe na primera. E segunda base a fumble, trata na recupera. Lo Consolo a trata recupera, tira pa Laguerra, pero ya caba e corredor cu ta Libinia, e catcher di pariba a logra yega primera. 10-2 ariba pariba. Libinia ta bai tira pa segunda. Safe na segunda. E lanzamento tabata un piconazo. Sí, nos ke kòrda tur hende ku mañan si nos tin fe trempan fe mitar di seis. Nos Korekto, ante Gino. sala. Mañan tur kos ta mustra ku ta pariba kontri pabou. Anto awe ku un stadion di Frank Curiel basta yen mañan ta kon lo hasi. Mañan ta lata lata. Paso ku ta sigui di hit pa center. Karera number 11 ta bin. Karera number 12 tambe ta bin. Esei ta karera knockout. Pero mester sera di seis inning debí ku ta Willemstad ta e ekipo di kas. 12-2. Wega abri ainda aki. Manera nos a anunsiá kaba 4-2. Sí, un total di ocho karera. E wega bira manera un style manera knockout pero aki den di seis ke no por ta knockout mas. Ta ultimo inning. Tumando turno nos tin Ansano, Aldair Ansano. El a cuminsa picha. El a sali di dos inning. Despues el a tira basta un par di bas cu bola. E ta batiendo di uno uno. Un doblete cu un hit by pitch. Swing grandi di Ansano. Practicamente e hitnan a cuminsa cay den aki. Ekipo di Pariba no ta tin masha hit bati. Un total di kuater hit batí den promé inning. E di dos bateadó ku ta Santiago Denzel a dal oron. Despues ta tin dos hit entre nan un doblete di Ansano den di dos inning. A bin un hit den di kuater. Esei ta ta e kuater hitnan ku nan ta tin práktikamente henter e partido. Si, e lansamentu bola den. Tiro pa segunda. Out na segunda. Si, aki nos ta mira e ripeticion, e tremendo tiro dje catcher cu a logra saca e corredor out. Si, un tiro, bon tiro y nan dje catcher. Swing grandi trobe di Ansano den bashi. Eri tres. Sende! Out number 3 ta kai, Jeffrey. Pero un total di ocho kareda pa e ekipo di Pariba. Awor nan ta dilanti ku skor di 12-2 i komodamente dilanti rumbo pa mañan kaminda nan mester enfrentá e ekipo di Pabou ku lo ta e di dos partido di playoff Little League 2024. Extra te riba tur su plataformanan. Nos a kuminsá kaba ku publikashon den korant i tambe podcast. Nos ta bai pa algun nos komersial djis nos ta bèk direktamente for di Frank Curiel Ballpark. Y tur cos ta cla. Nos ta bay bom di di seis. Loke ta e ultimo oportunidad pa ekipo di Willemstad. Perdi cu score di 12-2 despues cu Pariba anota un total di ocho careda den di cabeza di seis inning. Y Pariba di un pitcher nobo, Denzel Santiago cu ta dunga tercera base ta pasa bin picha pa ekipo di Pariba. Strike. Sera bola dos strike. E pitcher ta presenta e lanzamento un tiki asina afo. Bola, un bola Cambio dos strike. tambe, nos por mira ta cambio en la tercera pa equipo di Odin Peters. A Odin cu ta center field. Sí. A bay tercera, anto e pitcher cu ta, cu esun ca drenta pitcher cu ta ta e di cuater pitcher pa pariba, cu ta ta Luteria ta pasa bay con center field. Correcto. E outfield ta forma pa Arsen Silva, Michendic Luteria y di tercera base ta Peters, shortstop Josefa, segunda Josefa, Saí Franco ta na primera, bateria forma pa Denson Santiago y Chan Ciandro, Ciandro Libinia. Ekipo di Pariba práktikamente a kuminsá ku su pichernan ku no ta den e tòp sinku. Nan a kuminsá ku na momento ku a kuminsá tira, despues nan a bini ku Martina, Gianino Martina, despues dje a bin Davelaar ku ta den e tòp sinku, nan a sigui mesora ku Leuteria ku ta den e tòp sinku, awor nan ta bini ku e Santiago Denson ku tambe ta den e tòp sinku picher. Sí, tirando 20 bala of menos pa asina bo ta available pa mañana. Y mi ta kere hecho tambe cu e wega ta basta close, no? E wega no a habri manera tur hende acostuma. Normalmente e wega neki ta caba 18-2, 18 pa nada, 20 y pico. Aki Willemstad ta. Den di dos. Sí. No, 11 base por bola, dos hit by pitch. Vamos wak. Ke hit by pitch kita number 3, ke miti ta 3 hit by pitch. Ya nos double check den e Prome inning score dos. oficial. Di dos inning 3 ta 5, den di 3 inning 1 ta 6, 4 den di 4 ta 10. Sí. Un cheque mas miyon. Sí. Pa loke Sí, ta- sí, mané bo tin enchi. Sí. 10. 10 base por bola tira. Ponche ta kai aki. Sí. Sí, Consolo ta poncha pa di dos bia den partido. También tuma turno Hansen, Lidian Hansen e catcher. E no tin turno oficial, dos turno, dos base por bola. Sí, e ta un dje hungadornan ku la lusi. E ta ey, Tremendo tremendo di primera base. Top. Tira primera. Wow, tremendo jugada. Out na primera y un encontronazo ku Sí. ku nos no por a, bo por a evita. Ta un bon batazo conecta aki nanan pa Hansen. Nos primer repeticion ta bini ora aki. Ta pendiente pa e ripitishon. Bon filiá pa Franken i bon Tremendo. kubrí pa e segunda base, e modelo. Modelo e segunda base, Rylan Josefa a kubri hopi bon. Tremendísimo. Loke E por a hugada bira. especialmente di Franken. El a bula kabes keda bon. E bala ke ta sali duru Sí. lastrá. El a bula un kabes full extension, lastrá nèchi. Ku e bala e mes no por a yega i tremendo hugada tambe di Raylan Josefa ku a kore bini i kubri pa kompletá un tremendo out i e enkontronaso na primera tabata inevitabel. Sí. Debí ku e bateador Hansen tambe bo ta hasi bo best pa bo yega. Sí. I aki bo ta mira no ku ku e pitcher Santiago hopi be ta ta infielder e ta. E no bai kubri en ku e break bai primera. Normal Sí. automaticamente Mester. e e bo ta bai. Pero bala sali e banda bo ta bai. Sí. I final di e partido e ultimo bateador ku ta laga nos wak ta Girigori ta konekta roletazo pa pitcher pa asina termina e partido ku out number tres. Out number tres ta kai Gino. Bo komentario di e partido pa despues nos bini ku e numeritonan final. Si un partido ku a kuminsá un bon partido, un bon balansá den e promé sinku inennan sigur. Willemstad duna un tremendo bataya, bon bataya mes mes tantu den parti defensa nan filiopi bon picheo abstract, tremendo picheo sigur di parti di Willemstad. E bateo laga hopi di deseá, apenas nan ta tin kuater kontakto, bo bisa ku lansamentunan nan no konektá niun hit. Di otro un banda nos tin bisa liga pariba. E prome sinku inennan lo bo rekonosé tim di Liga Pariba no ta loke a forwagt di nan. E di seis inennan a konekta basta un par hit, loke pone tambe ku e wega abri Jeffrey ku e wega kaba ku skor di 12-2. Korekto. Nos ta pendiente pa wak bon komentario Gino. Kua ta e pitcher di rèkert ku lo bai bira e pitcher ganador? E skor ofisial no a anunsi'é ainda. Segun mi ta parse ku ta Leuteria. Leuteria, si. Leuteria. Leuteria ta esun ku a tira mas Si, inning si. despues di e relevo I mas number kuater. Si, i mas efektivo tambe. Si. El a tira un total di un inning un tersio ku tres ponche. E pichernan ku ta relevista, por ehèmpel Gianiro Martina a tira un inning dos tersio pero kuater ponche, kuater base por bola. Damon Davala tambe a tira dos tersio di inning, el a tira un ponche, dos base por bola, no tabata efectivo. Y pa nos ta Mishendrick Leuteria ta e pitcher ganador y pa Pabao naturalmente e abridor cu a sali toma carera for di den di dos inning, for di den prome inning. Ta bira e pitcher pèrdedor ku ta e abridor. E abridor tabata Di Willemstad? Cleidison Clay, Martina. Cleidison Martina, si. Cleidison Martina i nan no a konekta ahí. Bo bisa praktikamente un no hitter den e ultimo nan ke nan a logra hasi kontakto e ekipo di Willemstad. Bon, e numeritonan final, nos ta pasa e numeritonan final, despues nos ta bai riba e komentario, nos ta komentá algu tambe di e wega ku lo bai tuma lugá mañan, Gino. E ekipo di Pariba ta gana, nan ta konektá òf nan ta nota 12 karera, konektá dies hit i hasi sero eror. Leuteria. Leuterio tabata e pitcher ganador. Josefa Silva y Santiago a bay di tres y dos como e mihó bateadornan pa Willemstad. Dos carera, cero hit y dos eror. Pitcher perdedor tabata Cledison Martina cu tabata e abridor y niun bateador no a logra conecta hit. No. Bon pa nos bon pa menciona tambe cu Denzel Santiago ta tin un ron conecta pa ekipo di pariba den prome inning. By the way, E tin dos bateador riba line up. Denzel Santiago a conecta di tres y dos cu un home run. Mañan candela aki den. Mañan ta candela y nos por a mira henter ekipo di Pabou Sintá den tribuna ta wak wega te ainda nan tin e coachnan te ainda bo ta mira e duo dinámico Zaino cu Rap sintá den publico aki ta combersa den nan telefon combersa strategia di mañan fin djawe dus mañan ta fin mitad di seis nos ta cuminsa cu antesala. E pre-game nos a nos a resolve tur e problemanan wayístiko ku ta tin tambe pa loke ta nos transmishon ke mende mañan mi ke mende sende sende nos ta for di mitar di seis. Bo tin ku skucha paso mañan ta kandela manera Jeffrey a bisa pariba kontra di pabou riba papel. Pariba tin un mihó tim ku pabou pero manera tur dos manager ta bisa e wega mester wòrdu hunga riba tereno. Korekto Gino, korekto pabou. Zaino sigur di su mes, Zaino a bisa nos ku e parti fuerte na momento ku nos a a entrevist'é den e podcast di djaluna ultimo, el a bisa e parti fuerte ta nan mes. Bo nan esei, nunka mi tende esei, nan di e parti fuerte ta e kuerpo tékniko. E kuerpo tékniko, e manera ku nan ta traha den tim, e manera ku nan ta papia ku otro henter dia praktikamente, esei ta redundá den e viktorianan ku nan tabatin e ultimo dos añanan, tantu riba nivel di playoff como riba nivel di Caribe y naturalmente riba nivel di Mundial caminda nan tin dos subtitulo mundial sigui. Corecto, nan tin algo di bay defende e ekipo di Pabao naturalmente. Loke si nos mester anuncia ta cu mañan bo ta bin ekipo di Pariba con di Pabao, un ekipo di Pariba. Loke si nos mester mester remarca ta cu bon conocimento di wega pa varios jongadornan bo mira con nan ta reacciona e ultimo out. Of e ultimo out, e bala caminda e di dos out di ultimo inning. Caminda Modelo a bay cubri primera base ta conocemento di wega. Nos a mira Ansano bati un doblete, el a mira corre su lado di dobla bay tercera, mesora el a dobla bay segunda cu bon speed. Asina ta tin varios bo gana mas cu ta hugadanan cu bo tin cu pensa liye. Nan a bisa bo sabi riba veld. Si, e cabeza di seis inning pariba demostra kico nan tin aden y esey ta yuda lanta e animo tambe pasobra Si e wega lo a terminá kuater dos, bo mes a Pabou ta bin ku mas ánimo. Bo tambe lo tin kibrá pa logra gana Willemstad ku skor di 4-2. So kemendi e último inning sigur tabata na fabor, tantu riba riba scoring, riba papel, pero pa logra trata e parti mental tambe e parti ánimo, el a lanta e ánimo di e ekipo di pariba kompleto. Pa logra trata e schedule Gino mañan ta winner game one, kemendi pariba kontra Pabou. Anto un dado momento wega number tres ta djabierne ta e perdedó di wega number uno kontra e perdedó di wega number dos. Ke men di Willemstad tei mañan kontra perdedor di e wega di djaweps. Ok, esei ta djabierne, djasabra ta ganadó di wega number dos kontra ganadó di wega number tres. Einan e Probablemente un ekipo lo keda eliminá naturalmente. E djabièrnè, djasabra ta, wanneer mi a splika, ta e ganadornan topa otro i dado momento si tur dos ekipo sali ku un pèrdí lo tin un wega desisivo djadumingu. E wega di mañan ta seis or, wega di djabièrnè, wega di djabièrnè ta shete or, wega di djasabra tambe ta shete or. Ok, bo servidornan. Pero Jeffries, prome ku bo ser bon pa menshoná ku tin chèns ku Pabou no ta mira Willemstad. Paso si si Pabou si Pariba pèrdè, si Pabou gana mañan, ta Pariba ta bolbe topa Willemstad djabièrnè. Te pèrdedó ta topa Willemstad. Korekto, Kemendi, bo ta splikando ku mañan Pabou topa Pariba. Si. Pabou gana. Pabou ta keda sin hunga e ora ei e djabièrnè. Korekto. E ora ei Willemstad toka pariba dos bia. Manera a pasa den e minor. Juist. Korektamente. Si. Anto ora ei Pabou, manera bo a splika Gino, eksaktamente. Pabou por keda sin topa e ekipo di Willemstad. Anto ya, ban wak ki di pasa. Ai pasá e tabata te na e ultimo wega, no? Tur dos a bai ku unu i unu. Korekto. E prome wega pariba a gana Pabou ku skor di un pa nada. E di dos wega dor ku nas plesa mester a topa atrobe a pone ku e ora i Pabou a bin gana pariba ku skor di dos punto. Ta un wega hopi perdá. Korekto. Pa nos tin un bista riba loke nos públiko por mira, nèt nos tabatin shòtnan riba e públiko presente. Na e momentunan aki nos tin mas o ménos binti sinku pa nuebe. Ainda ñuenen ta bai esaki den ambiente ku nos ta haña tur aña atrobe den Frank Curiel Ballpark. Te na e momento ku e playoffnan bai Frank Curiel Ballpark riba e pizarra bo por mira Willemstad Liga Pariba 12, Willemstad dos i loke por spera mañan ta e stadion aki kompletamente yen. Wega ta kuminsá seis or debí ku djabièrnè tur e hóbennan aki mes ta na skol pero Djabièrnè e wega ta shetor, djasabra shetor i djadumingu tambe shetor. Durante wega e selekshon. Fanaticada di pariba a bin cu un tremendo combo animando Gino for di comienzo te na final. Ainda nan ta animando si bo por scucha den background. Y pa e parti di Willemstad tambe mester ripara, nos a ripara cu e fanaticonan di Willemstad a crece enorme compara cu normalmente den pasado. Nechi bisti tambe, uniforma. Si, Pero nechi mañan, uniforma. mañan un punto importante ta pariba cu ta bay te pariba bin bek, nan mester baf trabao mañan, ta style mañan, style caraval. Ba fe trabou fe tres or pa nan por yega mañana na tempu seis or na Frank Curiel Si, Boulevard. si, esta e mayornan preferibel pidi mitar dia liber trempan yega trabou of manda un app pa bo manager di trabou for di awenochi ki bis'é mañan ta candela tin aki den brandweer t'ey hasta e brandweer di airport tambe t'ey pasobra cos ta hopi serio mañan aki den. I ta spera tambe fanátiko di Pabou ta kinan ta bin kuné. Nan mira awe ku kasi kasi e fanátikonan di pariba presentá ku wòt. Kasi kasi nan presentá ku wòt. Un agrupashon musikal basta grandi nan tras ei. Un koreografia tambe di e fanátikonan den tribuna, fanátikonan animando i nan tin e ritmo, nan tin e ritmo dominá. I riba tereno awor aki nos por mira ku Triple A huntu ku e umpire en hefe. A subi pa inspektá òf chèk e parti di e e montíkulo i pitching plate na bafa e tereno n'e momentunan aki. Tene kuenta mañan si tempran pa aproksimadamente kuater pa seis nos lo tin un antesala pa seis ora en punto for di momentu ku nan ta anunsiá òf promé ku seis or nan ta anunsiá e dos ekiponan nos ta ta bibu dirèkt riba tur e plataformanan di Extra directamente for di Frank Curiel Ballpark ae na Caya Frank Curiel den compania di Frank tambe aki den curason di Santa Maria. Bon, Gino. di mi parti ta un placer un bia mas honor comparti naturalmente transmision cu mi gran amigo Jeffrey Martina. Ya nos a custuma caba, bo por spera cos bon di nos. Mañan cu Dios ke nos tey, danki pa scucha nos, danki pa mira. Mañan, mane Jeffrey bisa fe trempa nos tey. Ok, un placer. Pasa un feliz anochi, bai poco poco den trafico. Te mañan cu poder di Dios. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica.